Niatnya masuk waktu bismillah. Bismillah tu dah masuk niat. Bismillah. Cuci tangan dulu. Mana tahu ada najis, kotor segala macam. Bersih dah. Habis itu masukkan air ke mulut, namanya madmadah. Masukkan air ke hidung, istinsar. Masukkan. Ada syaitan masuk ke dalam hidung waktu subuh tidur malam. Lalu kemudian okey. Dari mulai ni paku dua telinga ni, atas bawah. Tangan. Wa aydiyakum ilal marafiq, tangan sampai siku. Takhlil celah-celah. Tadlik, digosok. Ada bulu, mana tahu ada kulit ikan, mana tahu ada getah karet, mana tahu ada cat. Perhatikan, bersih. Wamsahu biru'usikum, kepala. Mazhab Syafi'i sikit aja cukup. Sikit aja cukup mazhab Syafi'i. Lain kepala, lain untuk telinga. Telinganya di celah-celah. Ni, masuk je. Itu mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Maliki nak? Mazhab Maliki semua basahkan tangan, basah semua. Ke belakang, maju ke depan, nyambung ke telinga. Sekali saja. Kalau mazhab Maliki. Dua-dua cara tu benar. Kemudian kaki. Takhlil masuk celah-celah kaki. Ilal wa arjulakum ilal ka'bain, kaki sampai mata kaki. Kaki sampai mata kaki. Dah. Asyhadu an la ilaha illallah la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Asyhadu an la ilaha illallah syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin, jadikan aku orang yang bertaubat. Ja'alni minal mutatahhirin, jadikan aku orang yang mensucikan badan, zahir, batin, hati. Ja'alni min ibadikas salihin, jadikanlah aku orang-orang yang salih. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Usahakan senantiasa dalam wudu. Mau musafir pagi, mau ke kampus, anak-anak muda mau sekolah, wuduk dulu. Bahwa nanti batal di tengah jalan, ya tak apa-apa. Mau tidur malam, wuduk dulu. Orang-orang tua, ibu-ibu ajarkan anaknya. Dulu kita diajarkan cuci tangan, cuci kaki, makan obat cacing. Sekarang wuduk. Habis wuduk, tidur. Kalau mau witir sebelum tidur, bagus. Atau tahajud nanti malam witir. Yang penting jaga senantiasa wuduk. Ketika kita sedang berwuduk, malaikat senantiasa mendatangkan rahmat, membawa barakah dan selalu mendoakan kita. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang menjaga wudunya. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillah.